Dan enn pies teat Krishna, nou finn trouv bann tem iniversel kouma lamour, lazwa ek lazenerozite Krishna. Personaz Krishna demontre a ki pwin imanite ankor existe dan kiltir morisien ek li osi montre konbien li rekonesan ek valoriz lamour ki so paran donn li. Se enn personaz anblematik ki montre so inosans ek so lasazes ki ankor existe de nos jours. Dev Virahsawmy servi Krishna pou montre kouma kiltir morisien finn demontre dan plizier ang. Sa pies la explor larises de nou kiltir morisien. Li osi met an avan linportans leritaz familial ek bann lien afektif. Pies la montre Joseph Makabe, 40 an, ek so fam Marie-Ange ki anvi aste kado pou zot zanfan Krishna zour Nwel. Joseph, okipe ar so louvraz, refiz pou al magazin. Marie-Ange rapel li ki Krishna ti ne zour Nwel ek li bizin enn sirpriz. Enn insidan arive kan Krishna kas enn ver ek ki fer Joseph inpe enerve. Joseph resevwar enn telegram irzan pou al anvil ek Marie-Ange rapel li pa bliye aste kado pou Krishna. An gro, sa pies la explor bann defi dan lavi fami ek lespri Nwel, montre kouma Joseph pe lite ar so rol kouma papa, afin ki li kav ofer enn bon lavi pou so zanfan. Ek an retour, Krishna amenn lalimier ek lazwa dan lavi so bann paran.